Ukrainlaste rendilepingud hakkavad kohe lõppema ja riik ei ole veel leidnud inimeste elukoha vajadustele lahendust. Täna saatis Tallinna linnapea peaministrile kirja, kus märgitakse, kui oluline on sõjapõgenikele inimlike elutingimuste tagamine Eesti riigi poolt. Tallinna lauluväljakul on oodata tuhandeid suusasõpru. Ainulaadne koht teeb murdma suusatamise maailmakarika etapi ootamatult huvitavaks. Tere õhtus, sõbrad, teisipäev, 21. märts, Tallinna uudised. Tallinna linnapea astus tänavale tõstmisega silmitsi seisvate sõjapõgenike kaitseks välja, paludes peaministrilt Kopli ja mäepealse majutusüksuste üürilepingu pikendamist. Hoonetes elavatel lastega emadel ja vanuritel pole õnnestunud 3 kuu jooksul üüriturult endale uut eluaset leida. Kõige mustema stsenaariumi järgi ollakse sunnitud naasma ohutsooni kodumaal. Ähvardus peavarjute jääda pole Kopli tänav 87A elavate Ukraina põgenike kohalt kuhugi kadunud. Sotsiaalkindlustusamet teavitas põgenike üürilepingu lõppemisest paar kuud tagasi, ent paraku pole lastega emad ning vanurid üürileandjate jaoks ihaldusväärne klientuur ning uut elamispinda pole paljudel peredel õnnestunud leida. Абсолютно ничего не изменилось. Поиски не заканчиваются успехом. Или не берут украинцев, или не берут с детьми, или не берут с животными. Вариантов ноль. То, что предлагают нам арендовать и готовы сдать нам, стоит очень дорого. Это непосильно для нас. Год наши дети привыкали. Они адаптировались уже. Вот нас, когда отправляли с отеля сюда, говорили, это постоянное жилье, пока не закончится война. Tallinna linnapea astus välja tõstmisega silmitsi seisvate sõjapõgenike kaitseks välja paludes oma kirjalikus pöördumises peaminister Kaja Kallasele Kopli ja mäepealse tänava majutusüksuste üürilepingu pikendamist. Ka Põhja-Tallinna linnaosavanem Manuela Pihlap seisab selle eest, et põgenikud võiksid oma tuttavasse majja vähemalt õppeaasta lõpuni jääda. Samal ajal riigi kaitseinvesteeringute keskus on öelnud maja omanikuna, et neil ei ole selle vastu midagi, kui ukrainlased siin veel aasta elavad sõda ju kestab. Põgenike kriis ei ole mitte kuhugi kadunud ja põgenike kriisi lahendamine ei ole ühe küla vanema ülesanne, vaid see on riiklik ülesanne ja me peame ühes koos sellega tegelema ja ega ühel omavalitsusel ei ole nii suurt maja kuskilt võtta. Sõda tuleb alati ootamatult ja kui täna riigil on see maja olemas, siis me peaksime mõtlema, et seda on veel vaja Ukraina põgenikele ja nendele lastele, kes kõik käivad siin linnaosas koolis, käivad siin lastaaias. Sotsiaalkindlustusamet kinnitas, et ehkki praegu pole sajast leibkonnast 24-le veel uut elukohta pakkuda, ühtegi põgeniku hätta ei jääta. Meie spetsialistid on nendes majades aktiivselt igapäevaselt tegelikult tööl. Koostöös Tallinna linna ja vabatahtlikega otsime erinevaid võimalusi. Meil täna ka laeva peal on peresid ja kooliealisi, kes käivad siin Eestis ja Tallinnas koolis. Nii et on võimalik tegelikult kooli liikuda ka mujalt ja ka Eesti pered vahetavad kortereid. 3 месяца осталось. Нам не дали этого шанса детям закончить школу, детские сады. Дети плачут, мы плачем, потому что сейчас найти в этом районе 3 месяца мы ищем. Вот правда, 3 месяца, но это нереально. 2020. aastal renoveeriti Eestis peaaegu 300 maja aastas, pärast mida on tempo nullilähedane. TalTechi ehituse ja arhitektuuri instituudi direktori Jarek Kurnitski sõnul ei tohiks majade renoveerimist karta, sest ka Tallinnas nõukaajal ehitatud kortermajad püsivad pärast renoveerimist veel 100 aastat. On selge, et tuleb ehitada uusi hooneid, aga tuleb korrastada renoveerida ka olemasolevaid kortermaju. Nõukaajal ehitatud hooned on tugevate põhikonstruktsioonidega ning seal oleks mõistlik renoveerida, kui hakkate ehitama uusi. Kui need hooned omal ajal ehitati, siis tänaseks on nende hoonete projekteeritud kasutusiga hakkanud läheneva lõpule ja me peame hooned korda tegema, sõltumata sellest, mis on nende energiatõkka tõhusus. Ja kui nüüd ühendame selle, et hooned on vaja ka tehnilise muude aspektide pärast vaja korda teha energiatõhususe tõttu renoveerimisega, siis oleme tunduvalt efektiivsemad ja kulutused on tunduvalt väiksemad. No see, mida Euroopa Parlament ütles, kahjuks ta muutis ära Euroopa Komisjoni ettepaneku, mis oli väga selge, et aastaks 2033 hoonefondi keskmine energiatõhusus tuleks viia energiatõhususe D-klassi tasemele.
ja see on väga erinev sellest, kui nüüd iga hoone peaks minema D-klassi, sest tegelikult me täna renoveerime oluliselt paremini kui D-klassi. Need samad Mustamäe majad, mis siin on kõrval ja mis ära tehakse Kredexi toetusega, enamik nendest jõuab juba B-klassi tasemele või siis C-klassi tasemele, kui päikesepaneele ei õnnestu katusele paigaldada. Praegu on renoveerimise keskmine hind 450 eurot ruutmeeter, kuid see sisaldab lisaks hoonete energiatõhusamaks muutmisele ka elukeskkonna kvaliteediga seotud töid. Ja kui nüüd on räägitud ka seda, et mis me nende vanade hoonetega ikka teeme, et ehitame ka uusi, siis me võime jälle mõelda inimese peale, et kas me ütleme ühiskonnale, et noh, et ärme neid 70-aastaseid renoveeri, et noh, võibolla neid vaste enam ei ole, et mitte renoveeri, vaid ärme neid 70-aastaseid ravi, et äkki neid vanast tulevikus nagu nii ei ole. Et pigem me ikkagi mõtleme selle, et kuidas tervis korras hoida ja samasugust tervise korras hoidmist me peame vaatama ka hoonete peale. Tallinna lauluväljakul ei ole seni veel suusavõistlusi korraldatud. Täna aga asus just seal toimuval suusasprindi maailmakarika etapil võistlus tulla üle 130 suusataja 21 riigist. Eesti koondis pani korraldajana välja nii 12 meest kui ka 12 naist. Hetkel toimub lauluväljakul kontsert, kell 19.30 toimuvad finaalid. Tallinna lauluväljakul on tippsuusataja iga liigutus ja ilme publiku jaoks just kui peo peal. Pealtvaatajad võivad võistlust jälgida nii raja ääres kui ka laulukaare all, kust on ülevaade kogu võistlusrajale. Rada on 750 meetrit pikk ja seda sõidetakse läbi kaks korda. Seekord sellel sprindil on erinev see, et suusad määritakse ühtemoodi ja samade määretega. See on eestlaste ettepanek ja peaks välja tooma sportlaste tegeliku vormi. Sellisel kujul, nagu ta siin on, võiks ta ollagi sellistel linnasprintidel, ühepäeva üritustel. Et muidu murdmasuusat või üldse igasuguse suusaspordi juures, ma arvan, et see määrimine ja eri võistkondade töö on osa sellest mängust. Et ma loodan, et see jääb nagu endisel kujul, aga sellisel üksikul üritusel, kui me tahame tuua võistlust massidesse linna, siis sellisel juhul on see täiesti objektiivne. Eestist osaleb kokku 24 sportlast. Et meil on lubatud rahvuslik grupp plus tavaline osalejate kvoot ja siis kaks lisakohta noorematele kui 23 aastat vanustele sportlastele. Et tugevamatest Eesti koondises hetkel meestest siis Martin Himma ja Marko Kilp, et nemad on täitsa reaalsed sportlased, kes võivad ka eelsõitudest finaalidesse jõuda. Väljakul on kunstlumi, mis tehti jaanuaris ja veebruaris. Muidu oleks see juba sulanud. Kunstlumi on palju vastupidavam, sest koosneb mitte lume, vaid jääkristallidest. Rada on 25 meetrisel tõusul raske ja laskumisel ohtlik. Ennustatakse ka kukkumisi. Natukene veel nii-öelda vaatame üle rajaseadistuse ja asetused, kus mis on, aga ütleks, et rada on väga hea seisus. Väga lahe on, et viimati siin väikse lapsena sai võisteldud, et tulevad nii mõnedki mälestused meelde ja väga lahe on. Arvan, on hästi sümboolne, et see toimub lauluväljaku territooriumil. Esiteks on see loomulikult väga selline vägev show ühest küljest just pealt vaatajatele eelkõige, aga ma arvan, et ka sportlastele. Ja teisest küljest me teame, et lauluväljak on põhimõtteliselt Eesti Vabariigi üheks sümboliks visiitkaardiks. Starti läheb üle 130 sportlase 21 erinevast riigist. Õhtune võistlus nii valgus kui tulemöllus saab olema meelde jääv. Kvalifikatsiooni ja finaalide vahel kütab publiku kuumaks ansambel 5-. Täna tutvustati UNESCO muusikapealinn Tallinn tuleviku plaane. Üheks eriliseks sündmuseks, mida kõik muusikahuvilised lapsed oodata võivad, on laste ja noorte festival Crash, mis on välja arenenud jatskaarest ja mida korraldatakse sel aastal esmakordselt. Tallinn kannab alates 2022. aastast UNESCO muusikalinna tiitlit. Selle esimese aasta jooksul on väga palju energiat läinud just sellele, et tegeleda noorte muusikute järelkasvuga.
Suve alguses toimub Jazzkaare ja UNESCO muusikalinna Tallinna eestvedamisel esmakordselt Eesti muusikaajaloos Jazzifestival, mis on suunatud ainult lastele ja noortele. Meil algab piletimüük, me püüame panna nii lapsesõbraliku pileti hinna kui võimalik. Kindlasti tuleb päevapilet ja ka isegi kahe päeva pass. Kui lapsele soetatakse see pilet, siis talle avaneb võimalus päev otsa noorsoteatris kogeda muusikat erineval kujul, suurte artistide kontserditele, väiksematele artistide kontserditele külastada, samas ka ise pille mängida. Jazzifestivali Crash kogu programm kuulutatakse välja mai alguses. Sündmus toimub 10. 11. juunini Eesti noorsooteatri ruumides ja mubas. Möödunud aastal väga populaarseks kujunenud koolikontsertite sari, mille raames anti Tallinna koolides 43 kontserti, tuleb taas. Kevadhooajal plaanitakse jõuda vähemalt 30 pealinna kooli. Tegelikult just jätkame ka aprilli ja maikuus sellega, et on suured kontserdid, mis annavad siis koolidele, Tallinna koolidele võimaluse tulla pidulikult Estonia kontserdisaali. Laste tagasiside on äärmiselt positiivne ja tegelikult ka muusikute enda tagasiside on äärmiselt hea, et väga olulise asjaga tegeleme ikkagi. UNESCO muusikalinn Tallinna algatusel tuleb pealinnas kasutusele ka muusikalinna noorte pilet. See tähendab seda, et kohtade olemasolul pääsevad alla 26-aastased noored kontsertile makstes pileti täishinnast 30% või heal juhul veelgi vähem. Kui saalides on tühjasid kohtasid, siis tegelikult võiksid need ju olla täis. Ka tegelikult meeldib see ka muusikutele, kui need kontsertid on publikut täis. Kui saalis on tühi koht, siis noored, kellel muidu jääb see piletiost raha taha, neile tekiks see võimalus. UNESCO muusikalinn Tallinna koostööpartnerite nimekiri täieneb pidevalt. Hetkel on käed löödud juba näiteks Tallinna Filharmoonia, Jazzkaare, Music Estoniaga ja Eesti kontsertiga. Eesmärgiks on muusika kaudu Tallinnasse ka rohkem turiste meelitada. Kas teadsite, et 2023. aasta on ka lendorav aasta Eestis? Tallinna vanalinnas Loodusmuuseumis avati näitus lendoravate uurijast Illar Muulist. Lisaks lendorava uurimisele oli Illar Muul ka see mees, kes leiutas ripteid, mis on kasutusel pea igas seikluspargis. Aga looduskaitsjana aitasid tema loodud ripteed väga palju kaasa vihmametsade säilitamisele. See tundub ju nii hämmastav, et tegelikult Illar Muul on ripteede autor. Kas tõesti siis ainuke maailmas? Ei, ta kohe kindlasti ainuke maailmas ning ei saa öelda ka temaks autor. Et tema on siis üks esimesi, kes võttis need kasutusele teadustöö eesmärgil. See oli siis 60-ndatel Malaisias. Illar Muul oli Saaremaa juurtega teadlane, kes sündis 18. veebruaril 1938. aastal. Sõja puhkedes oli tema pere üks paljudest, kes põgenes 1944. aastal läände. Illari enda sõnul oli ta lapsest peale loodushuviline ning looduse uurimisele pühendaski ta kogu oma elu. Eestisse jõudis ta tagasi vaid korra aastal 2005. Joonistame selles mõttes on tema mõttes olulisem, et siin on näha kindlad liigitunnused. Kui vaatate pilte lähemalt, on näha need üksikud pintslid tõmbed, tähendab, et ta väga-väga süübis ikkagi nendasse. Samuti on siin näha parandused, mis minu jaoks muudavad need pildid kuidagi inimlikumaks. Et on näha, et ka tema tegi vigu. Tegi liiga pika saba. Ja ilmselgelt liiga pika saba. Ja siis mis muud, et valgendas maha lihtsalt, et nüüd on õige pikkusega saba. Ja värvitoonid ja kus olta siis, see on liigiliselt õige. Et teadusel on see väga oluline materjal, et kui meil ongi sellest liigist ainult üks-kaks head fotot, siis selline pilt annab loodusele väga hea info edasi. Aga neid hiid lendoravaid ju Eestis ometi ei ole. Ei, Eestis nüüd tõesti ole. Need tegu on siis kaugaasas leiduvate liikidega. Need on meie Eesti lendorav siis kaugud sugulased. Lendoravatest huvitus Illar juba 12-aastaselt ning kirjutas siis isegi oma esimese artikli lendoravatest. Näiteks Eesti Keskkonnaamet esitas nüüd Keskkonnaministeeriumile kinnitamiseks lendorava püsielupaikade kaitse-eeskirja eelnõu, mis näeb ette võtta kaitse alla 15 uut lendorava püsielupaika Eestis. Ma näen, kuupäeva on siin 1972. Jah, Illar Muul tegutseski siis Kagu-Aasias 80. lõpuni umbes. Siin on tegu Selangori lendoravaga. Koht on väga vähe infot. Teaduslik leida temast on üksikud ainult. Ning selline kuivatatud nahk on teadusel äärmest oluline. Me saame tema karvastiku järgi teada ja tema sugulust. Me saame teada, milline keskkond oli, kus ta elas. Et see on kindlasti üks Illar Muuli panus, et ta kogus ka sellist materjali. Ning näitusel on ka mõned tema nahad ja siis lendorite koljud välja panud.
Ilmateenistuse prognoosi järgi lubab lähipäevil kuni 12 kraadi sooja, aga pääsu pole ka vihmasajust. Ööl vastu kolmapäeva pilvisus tiheneb, peamiselt on ilm sajuta, õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on pilvesil, pajuti sajab vihma, sooja kraade kuni 5. Ööl vastu neljapäevan pilves ilm sajab vihma, hommikupoolikul sadul hakkab ja pilvisus hõreneb. Plus kraade viie ringis. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame kuni 8 kraadi. Ööl vastu reedet enamasti pilves ilm, hommikul sajab vähest vihma, õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Päeval pilves ilm, aeg-ajalt sajab vähest vihma, õhtul tihedam vihmasadu, sooja tuleb kuni 8 kraadi. Head sõbrad, see oli teisipäev, 21. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!